Ekalaviya Sadanbigi Luchingba Hiranaya Danugi Machanupani Kritiya Machamag Nadrabasu Akanba Athowa Singum Mahi Tamba Pamjay Mahangna Khulai Haiba Misak Ama Oiningki Matik Chaba Guru Amagi Maphamdagi Khuchu Khulai Ningthina Tamningki Pandab Amasung Kaurab Machimnau Singi Guru Oiriba Dronacharjada Khulai Tamjaduna Matik Chaba Shisha Ojege Khanjaki Dronacharjagi Manakta Chatuna Khulai Tambiu Haiduna Khurum Jerami Dronacharjana Yimnak Sagai Maming Mathana Chingba Hanglammi Aigi Iming Ekalaviya Kokjay Nisada Furupta Pokpani Haina Hangatchay Pramlon Hairaba Drona Ekalaviya Atonba Furupta Pokpani Haibasi Khangki Bismagi Masu Ibungo Pandab Amasung Kaurab Ningthongmacha Singi Marakta Tinna Handuna Mahi Tambiba Chumdamale Khaladuna Dronacharjana Nahak Hankro Haina Takpiki Wapamasi Tabada Matik Chaba Guru the Khulai Tamjaba Hanglani Khanjaramba Ekalaviya Ningba Kaiki Matam Kuinadagi Mangjarakpa Manglan Arimada Taki Adubu Ekalaviya Mapuk Ning the Ninghanava Togdana Khulai Tambigi Wakhal Thadokidi Sisha Oiba Pangkidrabasu Drone Guruni Haina Ningjaki Guru the Nolokna Kurum Jaramlaga Thorakle Lambi the Chatna Chatna Matau Karamna Khulai Tamnambagi Taurang Toksigi Haibadu Matom the Lepchaki Ekalaviya Masana Lepchakiba Taurangdu Pangtok Nabagidamak Achikpa Umang Amada Chankre Mapam Aduda Laikom Pektuna Drone Gimitam Amas Hajarami Murti Duda Mahi Tamba Hobagi Hongnabi Matung Inna Ojada Borijay Numit Adudagi Horaduna Oja Drone Magna Khulai Tamjarabani Khanjaduna Ekalaviyana Khulai Tamba Horami Setpa Chabigi Wakhal Thadoktuna Khulai Tambada Pukning Lukre Numit Khudingi Kanglon Kaidana Guru Drone Gi Mitamgi Mamangda Khulai Aurairami Khulai Haibada Thoidok Hendokpa Nupa Ama Oiba Ngamgani Haina Thajarami Achetpa Thajaba Amaga Loinana Tendongdagi Ten Shatpa Tenga Thongba Amasung Mapa Lakpana Chingba Aurairami Hotpu Honarabadi Ngamdaba Laite Haibadumak Ekalaviya Dasu Thokle Noma Nomagi Haiba Hingalami Ekalaviya Khulai Ningthina Haire Akang Kanba Ekalaviya Makhut Chumba Kapada Khutloiba Amasung Thuna Khulai Thaba Ngambada Thoidok Hendokpa Pangal Phanglami Noma Guru Dronacharjadagi Pandab Amasung Kaurab Machin Manausingna Umangda Sadanba Chatnanabagi Yathang Phangjarami Ningthongmacha Singdu Rat Amamam Tongladuna Sa Phanavidamak Umang Maikai Pangaklami Sa Tanbada Changba Potlam Thori Lang Amasung Sa Tanbada Hai Singlaba Hui Ama Puduna Chatli Makhoina Saji Sangai Singbu Koithi Thiki Hui Adunadi Atoppa Maikai Amaromda Chen Khiduna Ekalaviyagi Khulai Auraifamda Yaurakhi Ekalaviyagi Upul Waiful Tairaba Makok the Jata Puraba Saji Maun Setpa Mawong Adu Urubada Chongshin Duna Hui Aduna Khonglammi Hui gi Khonjel Adu Ekalaviyada Akaiba Pirare Hui gi Ayakpa Khonjel du Tholaktanabagi Maya Kathoklingaida Ekalaviyana Ten Taret Kapsinduna Kabak Khalalle Makhanau the Ten Taret Yunglabada Hui Adu Pandab Singi Manakta Chensilakhi Hui dugi Mataudu Urubda Pandab Sing Pungang Nakhi Jinbana Pongdokladuna Sonarai Ahaiba Kanagi Ten Kapno Kaya da Ngakraba Kanaki Ningthongmacha Singaduna Angakpa Oiraba Miyoi dugi Ten Kapti Guru Dronacharjagi Khwaidigi Achamba Tung Inbani Hairiba Arjun Phawuna Ngakhi Nupa dugi Ten Kaptu Makhoi Pumnamakna Thagatnare Khulai Hairabani Haina Chauthokjarambadu Ikaiba Pokchakhi Pandab Singna Ten Kap Hairaba Athobaduna Hotnaba Tawduna Lairambadu Thengnarare Nupa adugi Maong Matawduna Khangning Mankhaduna Ningthongmacha Singaduna Hanglami Athoba Nahakpu Kanano Ekalaviyana Khumlai Aihakti Sadanbigi Luchingba Hiranaya Danugi Machani Guru Dronacharjagina Tung Inbani Imingna Ekalaviya Koi Pandab Singna Ningsinglakhi Adungai Guru Dronacharjada Khulai Tamjagi Haina Laklambadu Guru Nadi Khulai Tambiroi Haina Thadokraba Mahakna Karamna Makhoi Pumnamaktagi Thoidok Hendokna Khulai Hairamlibano Asi Khalubada Ngakchakhi Arjun di Mapukningda Waroba Pokchakhi Makhoina Hastinapurda Halaklaga Angakpa Thodok Sing Pumnamaktu Dronacharjada Tamjakhi
Pandab amasung Kaurava singgi marakta Arjunna khulai tambada thawai yawba amasung guru ningba khwaidagi heli. Aduna guru nasu Arjunbu khulai gi akupa kanglon sing kaya takpi tambi. Takpaga haibaga manaba Arjungi mabudi marok singda ojana penbiduna mangondagi hena haiba tung inba amata thamloi takpikhi. Guru gi thaujanda Arjun su nungaijai. Ekalabiya ga thengnarubadagi Arjun mapukning nungsikhi. Ojana takpikhiba wafamga ona tainabada Ekalabiya gi thawongduda Arjuna nolokna hangjai. Oja nanai aibu nathada konbiduna Gurudevna Arjun nangondagi hena haiba tung inba amata lehaloi nangna ta mahelagadavani takpikhi. Adubu Gurudevgi tung inba Ekalabiya koba amana aingondagi asuk yamna henkribasi karidagino. Arjungi wadu tabada nahongna ningsinglakhi. Ningthau machasingna sadanba halakpada tamkhiba wafamdu Ekalabiyabu Guru Dronacharjana khulai tamhandana thadokkhibani. Athauba nupadugi maong mataudu yengningduna Oja Drona Arjunga loinana Ekalabiyagi manakta chatkhi. Drona mafamduda thunglaba matamda mahaki mitamgi mamangda uful waiful itai tairaba makokda jata puba hakchangi kuptaba yadaba sarukta kuptuna mafi seliba Ekalabiyana makutta lirung chena paiduna atat akham leitana ten kaptuna lerambadu ure. Ekalabiyagi saktamduna Drongi pukning chingsinkre mikup khara mamit kuptana yengi. Ekalabiya maithongda wasak setpagi mami tari. Mapambomda hotnaba kanbagi pangalna phudokli. Hotnaba kanba haibadugi sangsangba mitam oina Ekalabiyana lepli. Khulai aurairiba Ekalabiyana gurugi asaba mitamgi mamangda lepchaba nattana asengba gurugi manak nakpa phangjadraba Ekalabiyana guruna lengbirakpada mahakna honajabagi mahai yale khanna nungaijai. Nanaidi Gurudevgi tung inbani haina masak taktuna makhut lonaraga gurugi mangde leptuna laikhi. Ekalabiyagi hotnaba kanba thawai yawba ninghannaba leitaba amadi phajaba thaugalon drona mapukningda penkhi. Mapukningda Ekalabiyabu thagattaba ngamkhide. Adubu drona Ekalabiyada apienba phongdokluba yade. Mahakti Arjunda haidokkiba wa ngakpa tai. Aduna drona Ekalabiyada hairai. Athauba nangna aigi thangai sengbamak tung inba oirabadi aingondagi tamkhriba mahaigi guru dakhina pirodana. Ekalabiyana Gurudev nanaibu kari kachau haibage Gurudevna pambiba takpiyo. He beda khanglaba Gurudevgi khuyada ngasi phawbada karimata kachajri. Asi haina haijarai. Ekalabiyagi maktraba wakhaldu khanglabada drona apamba phongdorakle. Ekalabiya nangi yet thangba khubi adu kaktuna guru dakhina oina aingonda piro. Drongi wafam adu lirung paiba athauba amagi mafamdadi onthong luraba matangni. Mathwai piyu haibaga khenaba leitrabani. Adubu haikhiba wangang hongdaba guru matungda oihaugadaba phibam karimata khanthadana harauna masagi yet thangba khubi kaktuna guru dronda kachakhi. Ekalabiyagi guruda leiba bhakti amasung kathokpagi pukcheldu ubada drona ngakhi. Ekalabiyabu thagalamnaga Guru Dronacharya Arjunga loinana Hastinapurda hankhi. Ekalabiyana ten kaptuna yengbada hanagumna khulai thuba ngamdre. Adubu mahakti mapukningda nungaitaba machet amata leikhide. Khulai haiba misak ama oige haina khankiba mahaki wakhal adu thabak oina pangthokpa ngamle. Maduta nattana gurugi apambasu thunghanba ngamle. Masina Ekalabiyagi apienba haibadu oikhi. Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri. Iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama. Channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari. Loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom adomgi thaujal nizari.